ole pathianin ni thardum tak mai min hruai thleng le ta a in zavain lalisu Krista mingin chibai kabuk chewani tuntuma kan sarmon thupui tur hi zuni parthing Hnuaiah ti ani dona kan soinon lenga voi khatin kan thupui tur chu zuni parthing Hnuaiah ti ani dona ni pathian thu thuthlung hlui atangin kan chiaranga lalte pakhat na mungsom le pakua chang lia tanga chang riat kan chiaranga azawai hian ka chiar don lova chang sari na thu te chau hi ka chiar chuak don ani lalte pakhat na mungsom le pakua chang sari chiar tanang tin lalpa vantir kau chu alokal non le a aron khoya thola eiro ikal na turi chal lovange atia thola eiro ikal na tur ichal lovange atia pathianin thuthiang lim kan chiarte kan zatan atharin malmin som sak theu ro se amen ring tu te hi zol nei eliza ang hian zuni parthing hnuai belin Thlarau nun chau takin aom theya kai tho ngai khopin kan lo mut hlu thei alo ni zol nei ropui tak mai wana tanga mei ko thla thei khopa lalpa mi man bal pui thiam zali le somnga te laka Jehovah lalpa pathian champion pui tu Israel rama khokheng rap thlak lutuk kum thung le tharuk chung zet mai rawh sur to lo atong trai na awanga ropui van on sur tir thei chu tiang khopa pathian rong bol tu Thlarau lam experience nei tra nung taka rong bol lalpa chet tir thei tu zol nei ropui tak mai zol nei Eliza chu mei che pakhat Jezebeli lavin tlan chia ama tanpui thin tu pathian chuan Jezebeli laka po ahum him thei ani ti reng a hre chang to lo thalera ni khatban vela kalin horep tlang lalpa tlang thleng zo si lovin zuni parthing Hnuaiah abiru a lalpa hne na chakna thar dil lovin thi adil dai mai hi thil maktak ani lalpa arin na alowa Thlarau nun achau zia le pathiana chakna amamo zia po a in hre phato lova ti hian atong traya atok ta e o lalpa tuna hian kanun na hi lamai te kapute a in ka thachuang bik si lova ti in pathian hnen adila lalpa ador dan ki reng adik to lova atong trai dan ki po adik to lova lalpa tan chan tlak ani to lo kai har ngai khopin chulai huna chuan amuhil zuita ani voina hian nangle ke po hi zol nei Eliza ang mai hian lalisua Krista hnen thleng phasi lo hian keima ni chol du na mun le in siam chop zuni parthing hnuai belin kan Thlarau nun hi amuthu ve thei ani ti isiang u lalpa kan rin na te hi kanin enfia avatul em Eliza ang hian kan lo hlo ve to mai lo mo Thlarau nun chau zia le lalpa chakna kan mamo zia po hre phalo hian kan nun hi om ve thei ani ma ni nun in mu thei reng lo thildang pu mo tur zong char lalpa hne na tanga chakna thar dil na chang po hre to lo lalisua aya keima ni zuni parthing hnuai bela hun hmang me kan ni chuan pathian thu chuan thola eiro ikal na tur ichal lovange minti ani tin athova a ina chu chowang chuan pathian tlang horep
thlengin ni somli le zan somli akala ti in lalte pakhat na bung som le pakua chang riata kan hmu a amut thil na mun zuni par thing hnuai atangin zole eliza chu thova lalpa tlanga aval in lanta ani keini po kan Thlarau mut thil na mun kemani in siam chop zuni par thing hnuai atangin tho chuak ila kan dan na mun kalvari tlanga lali suwa ma in lan thar le te ang chu huna chuan kan ni na dik tak kan mu thar le anga ama kan rin na po siam tharin a omang voina hian lali suwa cross thil ti thei na chuan min din thar le sela kanin thla da na nun zong min paisak sela chu cross atang chuan chak na thar keima nia alo luang lut le don alo ni Lalpa'n thucha kan puan chuate kan zatan malmin som sak theu ro se amen